Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg hmov tshua sawv daws. Txuas ntxiv no kuv los mus tham txog ib hauv tshuaj muaj nuj nqis thiab tsim nuj tshaj plaws li. Hauv tshuaj no muaj npe tias cawm cov tib neeg uas raug tsog no na. Yog li ntawd, ua ntej kuv yuav tham hauv tshuaj no yuav qhia hais tias hauv tshuaj no muab los ntawm yam dab tsi los coj los pab rau tus neeg uas raug hom li no. Kuv yuav piav keeb kwm me ntsis ntawm cov tib neeg no tso, kuv mam li los mus qhia hauv tshuaj no rau peb sawv daws tau paub ua ke. Cov tib neeg uas raug dab tsog ntawm tus txiv neej, nws yuav muaj xws li no. Nws yuav npau suav hais tias muaj tus hluas nkauj tuaj tham nws. Ces thaum nws pom tus hluas nkauj no tuaj tham nws ces nyob rau hauv sab ntsuj plig mas nws kuj yuav xav tias nws tsis tau nyiam, tab sis tos nco xwb nws tej zaum nws twb yuav muab deev tag. Thaum nws tsim los ces nws yog no qhov khoom cia li ntub lawm xwb. Yog li ntawd, hais txog nws tus txiv neej, nws pom tus dab no, nws yuav txia ua ib tug hluas nkauj, tej zaum nws yuav txia ua nws cov hluas nkauj lossis ua txia nws tej phooj ywg txheeb ze ntawd, lawv tej ntxhais tuaj mus tham nws. Ho hais txog ntawm tus txiv neej no, nws pom mas yog poj niam li no. Ho kuv yuav piav txog ntawm tus poj niam no ces, tus poj niam mas nws yuav npau suav hais tias muaj ib tug hluas nraug tuaj tham nws, kuj zoo ib yam li tus txiv neej thiab. Nyob rau hauv nws kuj tsis tau xav tias nws nyiam, tab sis mas tos nws nco xwb ces tus hluas nraug ntawd cia li muab nws deev tau lawm xwb no. Thaum nws tsim los ces nws ib ce npliag thiab nws qhov khoom nws ntub ntsuav xwb. Yog li ntawd, kev ua neej ua yaig los ntawm peb Hmoob kev cai los peb yeej ua kawg nkaus li. Muab tshuaj tej zaum tej laus kuj muab txhij muab txhua thiab, twb ua khawv koob lawm los yeej tav tsis tau tus dab tsog no li. Yog li ntawd, kuv yuav qhia hauv tshuaj no rau nej, vam thiab cia siab tias nej yuav nco zoo thiab nej yuav nco ntsoov khaws cia coj mus siv tsim kho nej cov txheeb cov ze lub neej yav tom ntej. Mas yog li ntawd, hauv tshuaj no muab los ntawm tsiaj los xwb. Yog li ntawd kuv thiaj yuav piav txog keeb kwm hais tias thaum ub kuv pog tau pab ib tug neeg, cawm ib tug txiv neej Hmoob los lawm. Piav txog ntawm tus keeb kwm uas ntawm tus txiv neej Hmoob ntawd, xws li no nws tau raug tsog ib zaug, ces nws npau suav pom tus hluas nkauj tuaj tham nws ces nws tsim dheev los xwb ces nws ib ce, nws qhov khoom yeej ntub ntsuav tas li. Ces ua txhij ua txhua ua neej ua yaig khawv koob los yeej tsis tau li, ces ua rau tus txiv neej ntawd nws yeej nyuaj siab thiab nws yeej npau suav tas li, ntev yeej ua li cas los yeej ua tsis tau li. Nws thiaj tham txog thiaj piav txog thiab nrhiav kwv tij neej tsa seb leej twg puas paub tshuaj li cas. Ces muaj ib hnub nws thiaj ntsib kuv pog ces nws thiaj li tuaj thov kuv pog ces kuv pog thiaj nrhiav qhov tshuaj xws li qhov tshuaj kuv hais no coj mus rau tus txiv neej ntawd, ces thiaj muab rau tus txiv neej dai rau ntawm nws lub dua siv. Ces thaum muaj ib hmo, hmo ntawd ces tus dab tsog ntawd tuaj txog ces tus dab tsog ntawd txawm yuav tuaj nrog nws pw no na, ces nws npau suav li ntawd ces nws txawm xa tib qws rau tus dab tsog no ces tus dab tsog no, yog no vau hlo ces tus dab tsog no txawm quaj kev suab hais tias, Koj phem ua luaj li, koj muab kuv ntaus dab tsi no? Nws tias, Kuv ntxub koj na, vim koj tuaj ua no rau kuv na. Ces tus dab tsog no thiaj hais rau nws hais tias, Koj phem heev ces zaum no kuv mus lawm ces kuv tsis tuaj lawm no. Ces tus txiv neej Hmoob no nws thiaj li dim plaws qhov kev nyuaj siab no. Ces txij ntawd los ces nws yeej tsis npau suav pom txog tus hluas nkauj uas niaj hmo tuaj muab nws deev ntawd lawm no na. Yog li mas hauv tshuaj no yog ib hauv tshuaj yeej cawm tib neeg dim los ntawm txoj kev tsaus ntuj los lawm. Kuv muab qhia hnub no rau nej thiab qhia kev siv rau nej seb yuav siv mus ho li cas. Thaum nej raug li no lawm tsis hais poj niam txiv neej yam nkaus li, nej muab kiag xws li hais tias nej mus nug seb leej twg tua tau dais, ces nej muab kiag cov sab tes dais no na, txiav kiag ntawm lub vaj tes uas cov ntiv tes ntawd los yeej tau, los sis nws sab taw los yeej tau. Nej tsis tau ces nej mus thov kiag seb lawv tua tau ces nej muab kiag lub tsiv ntswg los sis cov plaub nyob no ntawm nws lub qhov ncauj uas lub tsiv ntswg tej ntawd ib qho coj los rau tus neeg uas nej tus txheeb ze nws raug cov hom no. Muab daws ntawm nws siv duav, nws lub duav ces yuav pab tau rau nej na. Mas yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias nej yuav pom zaj clip video no lawm nej yuav pab share coj mus qhia rau nej tsev neeg, cov txheeb cov ze. Yog leej twg raug mus nrau hom no lawm yuav pab cawm nej tus neeg kom dim txoj kev tsaus ntuj, es kom tau zoo noj thiab tau zoo nyob es thiaj li yuav tsis muaj txoj kev nyuaj siab. Yog hais tias nej ib tug tib neeg raug li no lawm ntshai poj niam txiv neej, tej zaum yuav ua rau nej tus hlub yuav ntxub thiab yuav tsis nyiam nej, tej zaum lawv yuav muab qhov xu siab nej, lawv tseem yuav ua phem rau nej, txawm lawv yuav tsis xav yuav nej thiab. Yog li ntawd kuv qhia ua tsaug no rau nej lawm, thov kom nej cov siab dawb siab zoo nej pab share rau nej cov txheeb cov ze. Kuv kuj muaj lub siab lub tshua sawv daws, kuv tau hnov peb cov niam tsev cov qee leej qee tus tshaj tawm hais tias lawv raug hom no tab sis lawv cawm tsis tau li, ua rau lawv mob thiab lawv nyuaj siab thiab lawv mob plab mob duav tau lawm tsheej tag xyoo. Yog ntawd hnub no kuv thiaj tau muab zaj no coj los qhia rau nej, vam thiab cia siab tias nej coj mus siv kom pab tau nej lawm yav tom ntej. Es thaum kawg no foom kom ib tsoom saib sawv daws tsuas ntsib tau txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.